Waombolezaji ambao wamefika hapa kwa sababu ya kujumuika na hii family kwa sababu ya mwenda zake Zakaria. Nataka nichukue nafasi hii kwa heshima kubwa niseme pole kwa familia ya Zakaria na kwa familia ya Ben Momanyi na mo extended family ya Momanyi. Mimi nilifika hapa mapema sana kwa sababu ya uhusiano na urafiki uliopo kati yangu na Mheshimiwa Ben Momanyi. Ilikuwa ni lazima nifike ili niweze kusimama na yeye kwa sababu amekuwa akisimama na sisi kama familia, kama constituency wakati tulikuwa tunafanya kazi na yeye. So igo ntete koira ribaga eri kwa niaba ya abasike bonsi ba North Mugirango buna Ben Momanyi tumesema pole naende buna oyomati iga gokwana iga iga ni ukweli tumefika katika uwanja huu kwa muda mwingi twabere togoicha togosaba abapastor Abafada more iga iga, motige amasabo ase omochie oyo, ekiagera ntomaete nobokong'u bwabeire bokoba obonge, igo erinde nario omorembe oranyare gotigara. Igo natenena ase engencho ntagete kominyoka, I had some assignment ntagete gochia gokora, so nagekora nasaba ribaga mbuya mono omosike Patrick. Naboigo naigwa amaombolezi omosike Ben, Korwa ase Omosolicitor General, omosike Shadrack Mose, amo naboigo nomwana korwa nka, omosike Samuel Arama, kende mwakwanete nere. Igo zote tunaungana kusema pole. Abanto ba Nyainogu pole, motige amasabo amange ase omochie oyo. Ekio nakio egento toratige nyuma ekero twarure aa twensi. Otherwise nasema asante Mheshimiwa Patrick Osero na tuendelee kuungana pamoja. Mbuya mono tiga Nyasae anyare kobasesenia. Omosike Shadrack Mose nang'e erongori ya 10,000 eyio tete gotiga 10,000 korwa ase Shadrack Mose. Amo nomosike Arama 10,000. 10,000 korwa ase omosike Nainche Samuel Arama. nitaacha 20,000. 20,000 korwa ase omosike Nyamoko. Naki mokobatebia? Muonyeshe hii biashara ya maombi Mheshimiwa Joash.